edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbagal daw tayo amin ubing. Welcome iti Tirad-Kas Network, DepEd, Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kalaman, tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Siya, ni Maestra Maribeth, ti maestrayo iti edukasyon sa pagpapakatao iti may kadwa atukad para iti may kadwa a kwarter. Alawen ubing, mangisagana nga ruden, ti lapis, ken papel, ket dumngegen analaing kini maestra. Nakasagana kayo ka din ubing? Rugyan tayon. Idi na palabas a leksyon tayo, naadal tayo dagiti wagas no kasano a mapagtalinaed ti kinasalon at ti bagi tayo. Anya dagiti ubing? Panagdigos, panagsipilyo, panagdalus ti lapayag, ken panagikuko. Itangarod intayon dumapaw iti baro a leksyon tayo, ana pauluan, siya ken ti kaaruba. Ti leksyon tayo kat naibasar iti most essential learning competency a nakapagpapakita ng pagkamagiliwin at pagkapalakaibigan na may pagtitiwala sa mga sumusunod: kapitbahay, kamag-anak, kamag-aral, panauhin o bisita, bagong kakilala, at taga-ibang lugar. Kalpasan iti dayto eleksyon tayo, manamnama ada kayo nga ubing ket umuna, maadal ti panang patalinaed ti kinasinged ken panangraem kadagiti kaaruba. Ken may kadwa, maarami dagiti nasaya at awagas tapno may pakita ti respeto, panagtalek, ken panagayat iti kaaruba. Intay man nga rudenggen ti maysa nga istorya, maipanggep iti maysa a kabarbaro a kaaruba. Ti paulo na dayto nga istorya ket siya ken ti kaaruba. Wow! Nagpintas ti kabarbaro a balay tayo, nanang, tatang. Kuna ni Lisa, idi makita na ti baro a balay da. Kaalalis pay lang da Lisa ken ti pamilya na iti baro a pagnaidanda, manipod iti dati a lugar da a kanayon a malaylayos. Gapu iti dayta, agrambak tayo nga rod, kuna ni tatang na. Napagtutulagan dagiti naganak na nga agyaman da iti apo, kadagiti panangisalakan na kadakwada, kadagiti didigra, ken kadagiti bendisyon a may ipapaay kadakwada. Lisa anak, kuna ni Mang Ado, ama ni Lisa, inka ayaban amin akaaruba tayo, tamangal daw danto amin nubigat dito'y balay. Tatang! Inyan namong ni Lisa. Nagrambak da nga rod ket napalalo ti ragsak ni Lisa, taimado ti gagayem ken naamam muna. Napalalo met ti ragsak dagiti kaaruba da Lisa, agsipod ta naadaan damanen ti baro a kaaruba. Naawatan yung metlaeng kadi ubing ti istorya tayo? Nasaya at nukasta. Intay man nga rudsong batan dagiti saludsod, maipanggep iti istorya tayo. Umuna a saludsod, siya sino dagiti baro a kaalalis a pamilya. Wen, tisong basket, da Lisa ken ti pamilya na. May kadwa a saludsod, apay nga imalis da iti pagtaenganda.
Imalis da iti pagtaingan da, gapu takanayon da malaylayos iti dati a pagigyanan da. May katlo a saludsod. Anya ti inaramid da apaman a nakaalis da. Husto ubing, inawis da dagiti karuba da ket nagrambak da. May kapat a saludsod. Anya tinarik na ni Lisa iti panagrambak da ken apay. When ubing, naragsakan ni Lisa gaputa adu tinagayem ken namamuna. Ken iti maudi a saludsod, no da kayumet ti maadaan iti kabarbaro a kaaruba, anya ti aramidan yu. Husto kayo ubing, raimen ken gayemen dagiti kabarbaro a kaaruba tayo. Ti kaaruba ket isuda ti mabalin tayo a masitgan no agkasapulan tayo iti tulong. Ipakita tayo kuma ti panagayat ken panagraem kadakwada. Tapno maawatan tayo ang nalaing teleksyon, buyan tayo man nga rod dahi ti may sa video clip, ti may sa a maururam a pagtaingan. Manipod itinabuya yu ubing, anya tilinaon na dayta a video. When ti video ket naglaon iti panagtitinulong dagiti agkakaruba amang depdep ti apoy. May kadwa a saludsod. Anya ti ubraen dagiti agkakaaruba iti video. Husto ubing, dagiti agkakaaruba ket agtitinulong da amang depdep ti apoy. May katlo a saludsod. Nasayaat kaditi ipakpakita dagiti agkakaaruba iti video. When nasayaat gapu ta impakita dagiti agkakaaruba ti panagtitinulong da. Kanayon tayo kumaalaglag ipen ubing ti panagayat ken panagtulong ti kaaruba tayo. Itangarod ubing kita atman nga damet laeng na adalyo iti dayto eleksyon tayo, babaen kadagiti sumaganad a panubok. Ubo na nga aramiden. Ti paganurutan, ikan ti check no tiladawan ket mangipakpakita ti kinasayaat iti kaaruba. Ekismet no saan anasayaat. Umuna a bilang. Check wenno ekis. No tinsong batyo ket check, husto tisong batyo. May kadwa a bilang. Check wenno ekis. No tinsong batyo ket ekis, husto tisong batyo. May katlo a bilang. Check wenno ekis. Wenno bing, ti umno asungbat ket check. May kapat a bilang. Check wenno ekis.
Nalaing ubing, check ti husto asungbat. Ken iti may kalima a bilang, check wano ekis. Ti husto asungbat, ket check. Bilangan nyo man nga rot ubing no mano tinaalayo. No talo nga agpangato tinaalayo, naglalaing kayo ubing. Ngem no duwa nga agpababa tinaalayo, ulitin na sungbatan ti panubok. Mapantayo nga rodmet iti may kadwa nga aramiden. Ti paganurutan, i-drawing tinaisen arupa, no umno ti ipakpakita ti aramid iti kaaruba. Nakamisuot met arupa no saan anasayaat ti ipakpakita ti aramid iti kaaruba. Umuna abilang, pasyaren ken itugutan ti prutas ti masakit a kaaruba. Naisem arupa wenno nakamisuot. No tinsong batyo ket nakaisang arupa, husto tisong batyo. May kadwa a bilang, tulungan ti kaaruba nga agkasapulan unay ti tulong. Nakaisem arupa wenno nakamisuot. No tinsong batyo ket nakaisang arupa, husto manen ti sungbat ti ubing. May katlo a bilang, apaen ti kabarbaro a karuba. Nakaisam arupa wenno nakamisuot. Wen ubing, ti husto a sungbat ket nakamisuot arupa. May kapat a bilang, ipakita ti kinaragsak ken gayemen ti kabarbaro a kaaruba. Nakaisam arupa wenno nakamisuot. Nalaing, nakaisam arupa ti husto a sungbat. May kalima a bilang, awisen dagiti kaaruba iti panagrambakyo. Nakaisem arupa wenno nakamisuot. Wen ti husto a sungbat ket nakaisem arupa. Bilangan nyo man nga rot ubing no mano tinaalayo, no talong agpangato tinaalayo, naglalain kayo ubing. Ngem no dwa nga agpababa tinaala, ulitan na sungbatan ti panubok. Umaddang nga ruden iti may katlo nga aramiden. Ti paganurutan, isurat ti letra ti umno a sungbat kadagiti sitwasyon. Umuna abilang, naamwa magsaksakit ti kaarubam, anya ti aramiden. A. Katawaam. B. Pasyaren ket kumustaen. C. Saan mo ngay kaskaso. Wenno B. Ti umno a sungbat ket letra B. Pasyaren ket kumustaen. May kadwa a bilang, adda kabarbaro a kaarubayo, anya ti aramiden. A. Gayemen. B. Misuutan. C. Saan a pampansinen. Nalaing ubing, letra A. Ti umno a sungbat, gayemen. May katlo a bilang, nakitam a maururan ti balay ti kaarubam, anya ti aramiden. A. Saan na pampansinin. B. Katawaan. C. Mapan ka agpaarayat kadananang ken tatang.
Nutin sungbatyo ket letra C, nutin sungbatyo, mapan ka agpaarayat kadananang ken tatang. May kapat asaludsod. Nagluto ni nanang mo ti pansit, gaputa kasangay mo, anya ti aramiden. A. Awisem ti kaarubam. B. Bukudan nyo laeng tay saganayo. C. Saan mo ngayaw awis ti kaarubayo. Nutin sungbatyo ket letra A, nalaing, nutin sungbatyo. May kalima asaludsod. Pinadigwan na kayo ti kaarubayo iti nakamalukong amakan. Anya ti aramiden. A. Saan nga awaten ti itedda. B. Agyaman ken isubli ti malukong anagyanan ti makan. C. Misuutan ida. Nutin sungbatyo ket letra B, nalaing, nutin sungbatyo. Bilangan niyo manen nga rod ubing numano tinaalayo. Nutalongag pa nga to tinaala, naglalaing kayo ubing. Ngem no dua nga agpababa, ulitan na sungbatan ti panubok. Kedetan nga rod ubing tinagpatinggaan ti episode tayo ita nga aldaw. Sapay lang kuma tanapasagipsep dagitoy kadagiti puspuso ken pampanunot yo. Inakman nga rod ibati kada kayo ti may sa pagsasao ita nga aldaw. Ayatem ti padam a tao akas metlaeng ti panagayat mo iti bagim. Alang nga rod ubing, agpakadan to'y nanumo a maestrayo, Ma'am Maribeth D. Del Rosario. See you next time! Bye-bye!